Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Tiara, selamat siang. Berjumpa lagi di IG Live Rumah Sakit Tiara Bekasi. Kali ini ditemani saya Jeng Putri Pratiwi yang akan menemani sahabat-sahabat Tiara 30 menit ke depan dengan materi kali ini yaitu antibiotik. Apa sih tema pada materi ini? Yaitu anakku batuk dan pilek. Apa perlu diberi antibiotik? Nah, sebelum kita masuk ke dalam materi kali ini, halo dokter, perkenalkan diri dulu dong oleh sahabat-sahabat Tiara. Halo sahabat-sahabat Tiara, kenalkan saya Wicak, saya dokter spesialis anak. Saya berpraktek di Rumah Sakit Tiara di hari Senin sampai hari Sabtu. Pada hari ini saya akan membagikan sedikit berbagilah sama teman sahabat-sahabat Tiara semua tentang pemberian antibiotik pada anak. Baik dokter, langsung saja ya dok, kita masuk ke dalam materinya. Dokter, dari pengertian antibiotik tersendiri itu apa sih dok? Antibiotik itu kan salah satu jenis obat ya. Obat yang terdiri dari dua kata, anti dan biotik ya. Anti itu artinya bersifat membunuh, mematikan. Biotik itu sesuatu yang hidup. Kalau di bahasa Indonesia kan membunuh yang hidup. Nah, pada Kamus Besar Bahasa KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, antibiotik itu diperuntukkan untuk obat yang membunuh bakteri. Jadi dia harus digarisbawahi adalah bakteri. Jadi ketika kita dengan antibiotik, ini obat untuk membunuh bakteri. Dokter, antibiotik tersendiri itu aman nggak sih dikonsumsi oleh anak-anak? Oke, bicara tentang keamanan antibiotik. Sebelum antibiotik itu beredar, setiap perusahaan obat dan yang lain-lain itu semua sudah melakukan berbagai uji klinis ya mengenai keamanan, berapa dosis yang tepat untuk menerapi, untuk kesembuhan butuh dosis berapa, dan berapa dosis yang bisa menyebabkan dia menjadi efek samping. Nah, itu semua sudah ada profil keamanan dan berbahayanya, efek sampingnya semua sudah jelas di setiap edaran yang keluar di antibiotik. Selanjutnya antibiotik itu juga sudah melewati pemeriksaan di Badan Pengawasan Obat dan Makanan, sehingga harusnya pemberian antibiotik itu asalkan dosis yang tepat, diberikan dengan indikasi yang tepat, dan oleh orang yang tepat yang memberikan, harusnya antibiotik itu aman untuk anak-anak. Nah, batuk pilek ini oleh anak-anak perlu nggak sih untuk diberikan antibiotik? Oke, batuk pilek. Kita bicara batuk pilek pada anak-anak ya. Batuk pilek pada anak-anak itu biasa disebut kalau di luar negeri bahasa Indonesia itu common cold ya, common cold atau bahasa Indonesianya selesma ya. Jadi selesma pada anak itu ternyata 80% itu disebabkan ternyata bukan oleh kuman, bukan oleh bakteri, tetapi virus gitu ya. Nah, virus apa aja sih yang biasanya penyebab paling sering terjadinya? Itu ya mungkin virus arbovirus, adenovirus, betavirus, coronavirus dengan berbagai macam variannya, itu semua bisa menimbulkan gejala. Biasanya juga batuk pilek itu merupakan suatu gejala adanya infeksi pernapasan akut di bagian atas ya. Jadi bagian atas dan bagian bawah. Di bagian atas itu gejalanya biasanya berupa batuk pilek. Nah, yang bagian atas itu biasanya di mana sih? Hidung, tenggorok sampai batang tenggorok. Nah, kemudian untuk pemberian antibiotik pada batuk pilek itu kita tidak rekomendasikan. Kenapa? Karena tidak semua batuk pilek, tadi sudah saya katakan bahwa 80% itu karena virus. Jadi kayak ini virus, kok dikasihnya obat antibakteri gitu. Jadi kayak misalnya itu ya salah, kayak nggak kurang sesuai sebetulnya. Jadi kalau misalkan diperkirakan karena infeksi virus ya jangan diberi antibiotik terlebih dahulu. Apalagi diberikan antibiotik tanpa melalui resepan dokter ya, belum konsultasi dengan dokter, kemudian sudah diberikan antibiotik. Orang tua sudah datang, tadi saya sudah berobat, di obatnya penurun panas ke apotek, diberikan antibiotik. Nah, itu yang terjadi apa nanti? Akhirnya ada yang namanya kekebalan terhadap antibiotik. Jadi antibiotik itu semakin sering digunakan, dipakai,
yang indikasinya tidak ada, yang tidak sesuai, yang tidak seharusnya diberikan tapi diberikan, kemudian dapat antibiotik, akhirnya apa? Kuman-kuman yang di situ dia mengenali si antibiotik ini. Ketika dia kenal antibiotik ini, yang terjadi apa? Dia kebal, dia bikin lah pertahanan kayak gitu, udah kenal nih. Oh, kalau penjahat nih, maling ini model-modelnya gitu ya, model-modelnya ini dia bawa motor Rex King misalnya ya. Nah, jadi kan kalau ada Rex King itu gitu, jadi kita udah langsung melindungi diri kita. Nah, kuman juga begitu, sama bakteri itu juga begitu. Jadi dia, wah, ini ada obat antibiotik amoxicillin misalnya yang paling sering diberikan, atau cefadroxil itu juga sering diberikan, rata-rata orang suka kasih itu. Nah, wah, kuman ini udah kenal nih. Besok-besok ketika dia beneran terinfeksi bakteri dan membutuhkan obat itu dengan golongan yang sama, itu yang akan mengakibatkan dia kebal terhadap antibiotik. Nah, selanjutnya, kapan waktunya anak batuk dan pilek diberikan antibiotik, dok? Ya, jadi dari 80% kasus, dari 100% kasus, 80% virus. Nah, ada 8% itu infeksi saluran nafas atas yang disebabkan, infeksi saluran akut bagian atas yang disebabkan oleh bakteri. Nah, biasanya grup A, beta hemolitikus dan fokus penyebabnya tuh. Nah, itu di situ ada tempatnya pemberian antibiotik. Kedua, indikasi lain seperti infeksi pertusis itu perlu diberikan antibiotik. Ketiga, kalau dia infeksi saluran pernapasan akut bagian bawah, itu bisa diberikan antibiotik, rasional pemberian antibiotiknya. Jadi pemberian antibiotik itu memang harus mendapatkan benar-benar secara bijaksana, diberikan, dikonsultasikan dulu dengan dokter. Nah, dokter itu biasanya yang sudah pasti lebih hati-hati dan lebih menimbang, ya. Dengan semua dokter itu pasti akan memperhitungkan dengan baik keuntungan, kerugian, dan juga indikasi pemberian antibiotik itu. Ketika dia tidak terindikasi pemberian antibiotik, jangan pernah sekali-sekali memberikan antibiotik sendiri gitu. Itu sangat-sangat membahayakan. Untuk apa? Untuk di kemudian hari dia akan kebal. Dokter, kira-kira penyakit apa saja yang bisa disembuhkan dengan antibiotik ini, dok? Wah, penyakit apa ya antibiotik ya, semua infeksi bakteri pasti. Dengan antibiotik ya, dok? Iya, kalau kita sudah jelas ada fokus infeksinya, infeksinya jelas ada di mana, penyebabnya jelas, kemudian ada infeksi bakteri ya, memang obat pilihannya ya antibiotik. Infeksi saluran kencing itu biasanya jarang pakai virus, itu kecil banget. Biasanya kuman, 80% kuman, ya itu harus pakai antibiotik. Infeksi saluran nafas akut bagian bawah itu harus pakai antibiotik. Ya, dia dari gejala batuk, demam dan sesak itu harus pakai antibiotik. Nah, itu pneumonia. Itu jadi ada penyakit-penyakit yang disebabkan oleh kuman itu memang obatnya antibiotik, dan itu angka kesembuhan dari antibiotik itu sangat dipengaruhi oleh si kumannya ini sudah kebal atau belum. Gitu. Takutnya kalau keseringan diberikan antibiotik, dia udah kebal, besok dia infeksi yang berat itu akhirnya jadi ini nggak bisa tuh dikasih antibiotik, malah jadi nggak sembuh karena udah kebal. Terus selanjutnya, kira-kira cara pencegahan anak ini terhindar dari batuk itu bagaimana, dok? Pencegahan terhadap batuk. Yang pertama ya, batuk itu infeksi virus kan rata-rata ya. Jadi kalau ada penularannya juga melalui udara, biasanya airborne. Kalau ada yang batuk pilek di rumah, tolong pakai masker lah. Yang lainnya, misalnya bapak ibunya lagi batuk pilek, supaya anaknya nggak ketularan, pakai masker. Terus rajin-rajin mencuci tangan, ya. Kemudian apabila bapaknya merokok, gitu ya, tolong kalau merokok jangan di dalam satu ruangan sama anaknya, atau ketika akan memegang anaknya ya tolong cuci tangan dulu. 3. Ada batuk-batuk pilek yang juga disebabkan oleh alergi. Kalau yang penyebabnya alergi, mungkin kita harus hati-hati. Kalau alergi itu ya nomor 1 itu kita harus jauhi dulu pencetusnya. Pencetus alerginya itu apa? Seperti ada karpet bulu kah, ada boneka atau apa? Nah, itu kita harus cari juga alergi dia terhadap apa. Lalu pencegahan berikutnya, perilaku asupan nutrisi yang adekuat juga mencegah. Jadi kalau kita kasih makan yang cukup baik, makannya cukup nutrisi yang seimbang sesuai kebutuhan usia dan berat badannya, saya sih harusnya kita bisa mencegah ya. Jadi orang tua ini juga harus ini juga ya, dok, kepada anak-anaknya ya, dok.
tetap yang nomor satu yang paling bagus ya dibanding mengobati adalah mencegah. Iya, Ya. mencegah ya. Jadi pencegahannya ya itu perilaku hidup bersih sehat dengan cara yang tadi sudah saya paparkan. Dokter, bagaimana sih aturan konsumsi penggunaan antibiotik tersendiri? Wah, aturan konsumsinya itu harus disesuaikan. Setiap antibiotik itu mempunyai properti yang beda-beda. Jadi dia ada yang diberikan 2 kali, ada yang diberikan 3 kali, ada yang dosisnya sekian, ada yang dosisnya sekian, semua berbeda. Jadi memang untuk anak terutama ya, dosisnya itu akan disesuaikan berdasarkan kilogram berat badan. Jadi anak umur 3 tahun sama anak umur 6 tahun jelas beda. Berat badan 10 kilo sama berat badan 15 kilo dosis antibiotiknya beda. Karena kita sesuaikan berdasarkan pertama berat badan ya. Yang kedua, kita sesuaikan juga dengan jenis penyakitnya. Kalau di penyakitnya infeksinya apa, pneumonia misalnya, kita hanya berikan dosis separuhnya. Tapi kalau misalnya di infeksinya infeksi berat sampai ke seluruh tubuh, kita berikan dosis 2 kali lipatnya. Kalau kita di infeksinya di selaput otak, kita berikan sampai 3 kali lipatnya. Jadi memang semua itu disesuaikan dengan penyakit yang dialami oleh anak. Jadi kita tidak boleh, makanya itulah pentingnya ketika antibiotik itu prosepannya harus diberikan oleh orang yang mempunyai kompetensi, yaitu dokter. Gitu. Baik dokter, tips dari dokter Wicak ini untuk sahabat Tiara dalam menangani anak yang sakit batuk dan pilek itu bagaimana? Iya, oke. Jadi untuk sahabat-sahabat Tiara, ibu, mom and dad, atau ayah, bapak, bunda dan sebagainya, untuk mencegah batuk pilek, pertama lindungi anak kita ketika kita sedang sakit. Jadi lindungi anak kita ketika sedang sakit. Yang kedua, lengkapilah imunisasi pada anak-anak. Kenapa? Karena imunisasi itu adalah pencegahan yang paling baik untuk penyakit-penyakit berat. Yang ketiga, jauhi anak dari asap rokok. Yang keempat, selalu cuci tangan setiap akan sering-seringlah cuci tangan di rumah agar kuman-kuman itu tidak menyebar. Dokter, ini ada pertanyaan dari teman-teman sahabat Tiara, pertanyaan dari 3 Live. Ya. Nah, ini dari Edweni Maharani 30. Assalamualaikum dokter, nafas anak saya suka berbunyi nyik-nyik. Apa sudah dipastikan anak saya alergi? Bisa sembuh atau tidak, dok? Oke, ini untuk Ibu Weni Maharani ya, Instagramnya Weni Maharani. Nyik-nyik, bunyi nyik pada anak itu harus kita bedakan dulu. Anaknya usia berapa tahun? Kalau anaknya masih di bawah 2 tahun, itu kita masih sering disebabkan oleh yang namanya bronkiolitis. Karena dia saluran nafasnya yang di bagian bawahnya itu masih kecil. Ketika dia terjadi peradangan, dia akan menyempit sehingga menghasilkan bunyi nyik-nyik. Nah, tapi kalau anaknya sudah di atas 2 tahun, kemungkinan anaknya mempunyai atopia atau asma, ya, gitu. Jadi kalau itu harus disesuaikan dan kemudian kita harus pelajari dulu pencetusnya apa kira-kira, apakah ada riwayat alergi di keluarganya. Kalau bapaknya asma, itu 25% anaknya asma, ibunya asma, 25% anaknya asma. Bapak sama ibunya asma, 50% anaknya asma. Kakek nenek, kakek dari bapak 12,5%, kakek dari ibu 12,5%, nenek dari bapak 12,5%, nenek dari ibu 12,5%. Nah, jadi kalau kakek dari bapak sama ibunya asma, jadi 37,5% anaknya kemungkinan dia asma. Jadi kita harus kaji lebih lanjut tuh kalau untuk bunyi nyik ya. Bedain dulu umurnya berapa, karena penyebabnya biasanya berbeda. Anak di bawah 2 tahun, anak di atas 2 tahun. Nah, pertanyaan kedua dari teman-teman sahabat Tiara Bekasi, ini dari Riri Saraswati, dok. Kapan saatnya anak harus dibawa ke dokter apabila batuk dan pilek anak tidak kunjung sembuh? Ya, biasanya sih saya suka kasih gini, ibu coba 3 hari. Kan ada obat-obatan yang golongannya hijau. Golongan hijau itu artinya bebas diperjualbelikan, seperti paracetamol penurun panas ya. Obat batuk juga ada beberapa yang golongan hijau. Itu boleh diberikan dulu sebagai langkah pertolongan pertama pada anak apabila ada batuk, pilek, demam gitu ya. Boleh diberikan dulu, biasanya sampai 3 hari kita harus lakukan pemeriksaan ke dokter. Jadi kalau udah 3 hari itu kita lihat dia bakal trennya membaik atau enggak. Karena normalnya semua penyakit
infeksi virus itu self limiting atau bisa sembuh sendiri, tapi memang waktu inkubasinya yang berbeda-beda. Seperti kayak penyakit corona kan kita tunggu biasa isolasi 10 hari. Nah itu adalah waktu dimana kita ingin menjaga supaya virusnya itu sudah selesai masa inkubasinya. Jadi idealnya ya sekitar 3 hari lah, kecuali anaknya punya riwayat kejang demam. Ya, kalau lagi infeksi akut, anaknya kejang demam, bis dia di atas 39 sudah diberi penurun panas nggak turun, ya sebaiknya sih dibawa ke rumah sakit, ya dibawa ke instalasi gawat darurat. Untuk apa? Untuk diturunkan panasnya. Iya, itu biasanya. Dokter, pertanyaan ketiga dari sahabat Tiara, dok. Siang Tiara, apa bahayanya jika bayi 10 bulan ketika batuk dan pilek tidak diberi antibiotik? Tidak bahaya. Tidak bahaya. Iya. Karena kalau dia penyebabnya virus ya dia tidak bahaya. Karena nggak nyambung kan obat. Infeksinya virus dikasih obatnya antibiotik itu nggak nyambung kan ya. Dia nggak bahaya. Gitu. Jadi sebaiknya ya kalau anaknya infeksi virus, kita berikan obat-obat lain yang memberikan pertahanan terhadap virus, bukan antivirus ya, tetapi obat-obat yang membantu pertahanan tubuh, membentuk antibodi supaya virusnya itu, karena virus itu 90% itu bisa mati sendiri sebetulnya, dimatikan oleh sistem kekebalan tubuh kita. Kalau kita tidak punya defisiensi kekebalan tubuh, tidak ada kekurangan sistem imun di dalam tubuh, harusnya dia akan membaik dalam waktu 7-10 hari. Tetapi memang karena ada keluhan biasanya kan akan terganggu anak ya. Biasanya nih yang paling sering itu adalah gangguan makan ya, karena kadang-kadang kalau radang tenggorokan, faringitis akut ya, dia itu tenggorokannya kan merah, meradang, dan ketika nolak nyeri. Nah itu ketika anak udah mulai mengalami gangguan makan, ya udah harus dibawa ke dokter untuk diperiksa gitu. Apakah perlu dirawat atau tidak itu nanti dipertimbangkan apabila sudah melakukan kunjungan. Baik, dokter. Lalu selanjutnya ya dok, ada pertanyaan terakhir dari sahabat Tiara, dok. Oh, iya. Ya. Dari @ayu Yunita 106, apa perbedaan batuk TB dengan batuk berkepanjangan tapi bukan TB? Mohon penjelasannya dokter. Iya, ini biasanya kita pakai istilahnya BKB, batuk kronik berulang ya. Jadi kalau batuk berkepanjangan itu BKB ya. Nah biasanya 2 penyebab utama yang paling sering kita temui itu di Indonesia, 1 TB 2 asma gitu. Jadi 1 TB 2 asma kalau batuk berkepanjangan. Nah kita lihat juga kalau anak imunisasinya lengkap itu 2. Kalau anak imunisasinya nggak lengkap, kita mesti pikirin ada pertusis juga bisa ya, karena kan BTP pertusis. Nah itu kita belum eliminasi 100% pertusis karena banyak cakupan imunisasi yang terpenuhi. Nah bedanya apa? Bedanya antara batuk TB sama batuk karena penyebab lain seperti asma ya, alergi ya, harus dilihat faktor-faktor lainnya. Seperti kalau TBC dia nggak mungkin berdiri sendiri gejalanya. Batuk itu hanya salah satu poin yang menyebabkan dia membuat kita curiga bahwa dia TBC. Dia harus ada poin-poin lain. Yang paling banyak, yang paling sering itu adalah batuk riwayat kontak dengan pasien BTA positif. Jadi kalau bapaknya TBC, ibunya TBC, nah kita baru mikir nih anaknya kayaknya TBC deh. Gitu. Yang kedua ada pembesaran kelenjar. 3 ada demam kronik dan lain-lain. Jadi ada beberapa poin yang bisa kita simpulkan kalau TBC dia jarang berdiri sendiri gejalanya, dia ada gejala konstitusinya yang menyertai. Sedangkan kalau batuk pada asma juga tetap ada juga gejala yang menyertainya, tapi karakteristiknya berbeda dengan TBC. Ya, jadi setiap penyakit punya karakternya sendiri, punya polanya sendiri, obatnya juga berbeda, tata laksananya berbeda. Baik dokter. Dokter boleh sekali lagi kasih tips untuk sahabat-sahabat Tiara, karena mungkin ada yang baru datang nih dok ikut live Instagram Rumah Sakit Tiara Bekasi. Ya, halo sahabat-sahabat Tiara semua. Sekali lagi saya di sini memberikan saran untuk orang tua di rumah ketika anak demam, batuk, pilek. Yang pertama itu jangan panik, ya, jangan panik. Tetap tenang. Berikan obat-obatan yang tersedia seperti paracetamol atau ibuprofen untuk menurunkan demamnya. Kedua, jaga perilaku hidup sehat
ya. Perilaku hidup sehat itu harus tetap dijaga. Yang ketiga, lengkapi pemberian imunisasi. Oh, gitu, baik. Dokter, ternyata ada pertanyaan dari audiens kita. Oh iya. Cornelia 260404 mau tanya dok, kenapa sih ada beberapa kasus yang memang antibiotiknya harus dihabiskan? Ada juga yang beberapa kasus antibiotiknya bisa diberikan ketika gejalanya hilang. Oke, bagus nih pertanyaannya ya. Jadi kenapa antibiotik itu harus dihabiskan? Antibiotik itu di dalam tubuh itu kan di metabolisme ya. Jadi metabolisme dari bentuknya tablet, dari bentuknya suntikan infus, dia akan di metabolisme, dirubah di dalam tubuh menjadi bentuk aktif. Nah, dalam proses perubahan antibiotik itu menjadi bentuk aktif itu memerlukan waktu, gitu ya. Kemudian yang kedua, setelah dia bekerja masuk ke dalam itu, dia akan dieliminasi oleh tubuh, ya kan? Nah, kapan kuman itu bisa mengenali membuat kekebalan terhadap antibiotik? Ketika antibiotik itu belum mencapai dosis yang cukup di dalam darah, atau antibiotiknya sudah itu, nah itu nanti kuman-kuman itulah mulai bikin dia kenal sama si antibiotik ini. Seperti yang tadi saya bilang, kalau maling nih mindsetnya kayak gini, kalau tukang parkir modelnya kayak begini, nah dia juga gitu, oh antibiotik ini modelnya kayak gini. Nah itulah alasan kenapa antibiotik itu harus dihabiskan. Jadi ketika udah dihabiskan, itu berarti kadarnya sudah mencapai yang cukup di dalam darah, dalam sirkulasi sudah beredar, dan ketika itu kuman-kuman yang harusnya dibunuh sudah habis semua. Jadi dia nggak sempat untuk membuat kekebalan, pertahanan lagi, buat membuat pengenalnya itu nggak sempat, orang dihabis, sudah dieliminasi. Nah itulah alasan kenapa kita berikan antibiotik. Macam-macam itu propertinya beda-beda. Ada yang kalau golongan cephalosporin minimal 5 hari, ya, golongan cephalosporin 5 hari, golongan penicillin minimal 5 hari. Itu juga sama, itu semua untuk mencapai kadar obat yang cukup di dalam darah untuk mengeliminasi semua bakteri, sehingga bakterinya tidak akan terjadi resistensi atau kekebalan terhadap antibiotik. Gitu. Baik dokter. Ternyata ada pertanyaan lagi dokter. Oh ya dok ya. Ternyata memang sahabat-sahabat Tiara ini memang suka sekali bertanya soal antibiotik ini dok, karena memang mungkin banyak yang belum tahu ya dokter cara penggunaan antibiotik ini. Nah dokter, ini dari Etnita Sarwenda. Dokter, jika anak batuk, boleh dan amankah untuk diminumkan air daun saga? Saya tidak menganjurkan pemberian obat-obatan tradisional yang belum melewati proses di Badan Pengawasan Obat dan Makanan. Ya, obat tradisional mungkin beberapa memang ada yang mempunyai efektivitas bagus, tapi kalau dia belum pernah teruji secara klinis, belum ada penelitiannya sebelumnya, itu kita belum tahu ini efek sampingnya apa. Ini seperti contohnya ya, ini kan daun saga ya. Kalau saya kasih contoh nih, ganja medis, gitu ya. Ganja medis itu di luar negeri udah dipakai. Kenapa? Karena udah diteliti. Jadi bisa daun ganja itu dipakai untuk obat, seperti untuk mengobati nyeri pada pasien-pasien cerebral palsy, kemudian pada pasien-pasien kanker stadium akhir, kalau yang sudah nyerinya berat boleh diberikan terapi pemberian ganja itu, tapi sudah melewati uji klinis, sudah ada tahu dosisnya berapa, dia bakal menimbulkan efek samping di dosis berapa, ya kan, yang berbahaya untuk tubuh berapa. Nah kalau air daun saga ini, selama dia belum diteliti, saya tidak berani untuk memberikan rekomendasi. Karena apa? Karena saya tidak tahu dia dosisnya berapa, karena tidak tahu dia amannya berapa, efek sampingnya apa, itu saya belum tahu, karena belum ada literatur yang kasih tahu itu gitu. Jadi saya nggak merekomendasikan untuk itu ya. Mungkin kebanyakan orang tua memang kasih daun saga ya dok ternyata. Tapi hati-hati, maksud saya iya gitu. Kita kan, saya udah bilang ya, saya nggak tahu efeknya daun saga itu secara ilmiah itu apa. Nah kalau dia udah ada penelitiannya ya mangga, silakan aja. Nanti pasti saya akan rekomendasikan gitu loh. Gitu ya sahabat Tiara ya. Lalu selanjutnya dokter dari Nur Anissa Fadzia. Dokter, anak rewel setelah diimunisasi, gimana cara penanganannya nih dok? Anak rewel setelah diimunisasi ya, imunisasi ini selalu ada efek
kejadian ikutan pasca imunisasi ya, dan itu kita anggap normal. Biasanya sih yang paling sering demam. Kalau anaknya rewel itu biasanya karena dia di dalam tubuhnya terasa panas akibat lagi demam gitu ya. Mungkin cara yang paling sederhana kita berikan aja obat penurun panas ya, paracetamol yang paling aman karena dosis aman. Yang kedua, kalau imunisasi kan biasanya anaknya berarti masih anak kecil nih ya, biasanya di bawah 1 tahun nih berarti nih. Kalau di bawah 1 tahun yang paling baik ya harusnya orang tuanya beri sentuhan dari orang tua gitu ya. Selain dari orang tua itu yang paling penting dibanding semuanya. Jadi makin dia sering, berarti dia makin harus diperhatiin gitu ya. Minum gak boleh telat ya. Jadi lebih ke affection dari orang tuanya. Sama kalau untuk obat ya paling ya boleh lah diberikan penurun panas. Biasanya sih 1-2 hari dia harusnya sudah hilang. Kalau itu tetap harus dipantau ya, kejadian ikutan pasca imunisasi itu karena takutnya ada yang kejadian ikutan pasca imunisasi fase lambat yang berat gitu, tetap dipantau. Tapi kalau yang ringan sih biasanya 1 hari 2 hari udah hilang di jalan, anaknya udah nggak rewel. Baik dokter. Nah ini ada lagi nih dok, dari Ragil Nisa 10115. Dokter mohon izin, kalau anak 3 tahun pilek hampir seminggu dan sebelumnya sempat demam dan batuk ringan, tapi sudah reda hingga pileknya aja yang masih. Tapi sekarang tinggal mulutnya berjamur dok. Nah itu seperti apa tuh? Itu harus saya periksa dulu sih kalau itu. Konsultasi ya dok? Iya kalau itu. Kalau itu saya mesti lihat dulu, periksa fisik anaknya juga harus dilihat itu benar jamur apa bukan gitu kan. Terus yang kedua pileknya, mukosa hidupnya kayak gimana itu harus dilihat dulu. Nggak bisa, agak susah ya kalau kita nggak periksa langsung kalau gitu ya. Berarti lebih baik memang harus konsultasi dulu ya dok. Kalau ini kan kasusnya soalnya anak sakit nih ya. Kalau anak sakit saya kalau mereka doang agak susah. Iya, betul, memang lebih baik konsultasi dulu ya sahabat Tiara ya. Jadi Blitar, jadi dukun tuh. Betul sekali dokter. Baik dokter. Nah selanjutnya dokter dari Ica Hairun Nisa, anak sudah diberi antibiotik dan obat batuk tetap batuk. Mau kita uap tapi nggak tega. Bagaimana dok solusinya? Uap itu harus sesuai indikasi juga ya. Kapan uap itu diberikan? Kalau anak itu memang asma ya, atau bronkiolitis kita boleh kasih uap. Ada munyi itu kita kasih uap ya, gitu. Jadi tidak semua makanya batuk itu tidak obatnya bukan uap. Tapi kalau penyempitan saluran napas bagian bawah yang menyebabkan ada gangguan sirkulasi udara dan gangguan bersihan fosilier, nah itu baru boleh kita berikan uap gitu. Jadi tidak semua itu uap. Nah kalau sudah dikasih antibiotik dan obat batuk, nah itu perlu dievaluasi juga. Jadi kenapa dia masih pilek? Bisa jadi dia rinitis alergi. Kenapa? Karena anak rinitis alergi itu gejala umumnya adalah pilek di pagi hari. Biasanya pileknya sampai 3 bulan, sampai menahun kadang-kadang. Nah itu yang kadang-kadang, jangan-jangan dia bukan antibiotik udah selesai 7 hari, ya kan? Udah gejala lainnya hilang semua, tinggal sisa pilek. Jangan-jangan dia bukan infeksi bakteri, dia cuma infeksi virus, cuma alergi, ada rinitis alergi. Gitu. Pencetusnya kita belum tahu, terus belum bisa dicegah, akhirnya gejalanya muncul terus tiap pagi. Itu yang harus dipikirkan ya. Dan uap sekali lagi bukan obat dari untuk batuk pilek itu bukan sama sekali ya. Jadi begitu ya sahabat Tiara. Lalu selanjutnya ada Astri Mulia, dok, anak saya amandelnya kambuh setelah diawali batuk. Tapi terkadang batuk pilek, tapi ternyata bukan dari amandelnya. Nah, cara membedakannya bagaimana ya dok? Kalau membedakannya ya susah gampang ya. Jadi yang pertama itu kita harus lihat dulu di amandelnya itu ukuran normal dia berapa. Kalau lagi anaknya tenang, lagi nggak sakit, ukurannya amandel itu tonsil itu ya, ukurannya dari nomor 1, 2, 3, 4 gitu kan. Kalau normal ya 0 sampai 1, 0 nggak ada, 1 ada tapi kecil dan tidak mengganggu, 2, 3, 4 makin kesana makin berbahaya. Nah kalau cara paling gampang kita lihat dulu tenggorokannya. Kita tahu dulu tenggorokan awalnya berapa, itunya ukurannya. Nanti kalau lagi batuk pilek terus dilihat amandel ukurannya merah, ya ukurannya membesar, terus warnanya berubah jadi lebih merah. Nah itu ya kita pikirkan itu infeksi yang
terjadi di amandel tonsillitis akut gitu ya, tonsillitis kronik eksaserbasi akut gitu. Nah, itu amandel yang sudah ada kronik tapi terinfeksi karena infeksi saat ini gitu. Jadi harus benar-benar jeli-jeli lah, nggak bisa dibedakan secara 100% kecuali kita lakukan hapusan pada tenggorokannya. Ya, kalau kita periksa langsung, kita lihat cari kumannya apa, nah itu kita bisa tahu itu kumannya tipe apa. Tapi kan kasihan kalau semua anak diperiksa kayak gitu ya bahaya, jadi kasihan. Jadi begitu ya sahabat Tiara mengenai materi antibiotik ini dengan dokter ganteng dan gagah ini ya. Dokter, terima kasih dokter. Nah, ini catatan yang luar biasa harus diingat oleh kita semua sahabat Tiara. Sangat penting memang kita terapkan dalam hidup kita sehari-hari. Jadi jika ditemukan gejala tersebut, segeralah berkonsultasi untuk memeriksakan kesehatan sahabat-sahabat Tiara sekalian. Lalu jika sahabat Tiara ingin mengetahui lebih lanjut atau ingin bertemu langsung untuk berkonsultasi dengan Dr. Rizky Agung Wicaksana, silahkan menghubungi Rumah Sakit Tiara Bekasi di nomor 08211 4790 425. Nah, Rumah Sakit Tiara Bekasi ini juga memiliki tumbuh kembang loh sahabat Tiara. Tumbuh kembang anak ini terdapat dari dokter rehabilitasi medik, okupasi terapi, dan terapi wicara. Nah baik, selanjutnya sahabat Tiara, nah jadwal praktek dokter kami ini sahabat Tiara bisa kunjungi di hari Senin Selasa jam 9 sampai jam 12 siang, hari Rabu jam 16 sampai jam 18 sore, hari Kamis jam 10 sampai jam 12 siang, hari Jumat jam 13 sampai jam 15 sore, dan hari Sabtu jam 8 sampai jam 11 siang. Terima kasih Dokter Wica atas kesediaan waktunya pada hari ini. Semoga ilmu yang disampaikan Dokter Wica kepada sahabat-sahabat Tiara sekalian pada siang hari ini dapat bermanfaat untuk sahabat Tiara dan kita semua. Demikian Instagram Live hari ini. Sampai jumpa di IG Live selanjutnya. Terima kasih. Salam sehat selalu dari Rumah Sakit Tiara Bekasi. Sampai jumpa.